күнүнэн эҕэрдэ Мин хос эһэм аата Самсонов Павел Афанасьевич. Хос эһэм Савинов Николай Иванович. Кини Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа. Мин хос эһэм Семенов Григорий Романович. Мин хос эһэм Прокопий Семенович. Бу мин хос эһэм Степан Остапович. Мин хос эһэм аата Николай Кузнеч. Мин хос эһэм аата Яковлев Кирилл Романович. Мой прадед Елисей Семенович Томский. Моя прабабушка Лариса Григорьевна. Мой прадедушка, его зовут Дмитрий Кузьмич. Мин хос эһэм Степан Николаевич. Кини аҕа дойдун сэриитин кыттыылааҕа. Мин аҕам эһээ Таболоцкий уехал на войну, когда ему было 37 лет. На войне был пулеметчиком. Во время войны она работала в больнице медсестрой. Кини Мария кини Японияҕа сэриилэспитэ. Кини сэриигэ командир этэ. Воевал в Курской дуге, получил награду за отвагу. Кини сэрииттэн тыындаах кэлбитэ. Кэлэн баран детдом директорынан үлэлээбитэ. Кини сэрии тыыл бэтэрээнэ. Кини курдук хорсун буолан баҕарабын. Кининэн киэн туттабын. Ким да умнуллубат.